Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mor murubbi ókkol, mor fuañijja fuañijja báiyain, torjoma ere goródde mastor báiyain, group or hédmot goródde murubbi ókkol, hobora hobori anódde báiyaindor, hár báiyaindor cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do. Mor báiyain, añára li wajhillah, Allar waste e koumi hami añára zeddúr fari Allar modot loi añára muúmikká gorí zaiyum, incállah, biiznillah. Bekkúnore Allah toufik douk. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián tukkán 5 minit 26 sekend, RFA Media Borma zubanor hóbor, yiánor honó torjoma goródde héen no. Yiánore torjoma goródde héen no. Torjoma goittó mone no hoódde. Dilor maze de asé beci perecani ar de sinta aigiyé goi. Ar ekkán beci dhoóñr gairot lage. Ei zinis ín torjoma híyan lola goródde mui. Kiyólla hoilé, aijja Januari 4 tarík din ibá Boisu Aung San e Bortaniyattú azadi loilde 1948 Januari 4 tarík, ei din ibá aijja azadir din. Tará oinno oinno koum asé de ín de asé, decór bútore azadir kúci ókkol gorédde onora só. Azadir kúci yián Rohingyattú accíl, hók yián Rohingyattú accíl. E dhahañt ókkole, zalem ókkole Rohingyattú hári loi félai, tará ga ga gorédde ze kúci yián. Kúci yiánor hók Rohingyar ó. Rohingya tarár bútore accíl, tará dóilla uggúa dhéndho koumi wala, tará dóilla uggúa Rohingya thañí dal umi hoi, ekkán añáráre alek gorí nam dile Meyo Kren hoi. Héndilla ekkán tariki, aijjó tarikir maze asé, duniyai báfane no buzibó. Eto bosór duniyai asé. Zinis yián tará asé hári loi félai, añárattú ei zalem ókkole de asé, zalemana hórkot gorí, añáráre genocide gorí, tará hókkan hári loi félai baade, tará azadir kúcire aijja ga ga gorédde bazi ókkol. Yián beci ekkán dhoóñr gairotor hotá bolla. Rohingyattú ín gairot lage honsa gom gorí. Azadir kúci yián añárattú goríba, añárattú gorá fore de hotá yián. Yián añárar hók mane, lekin añáráre de asé tará hókottú marum gorí, sirif añára musolman de yián olla. Sirif añára din Islam dórmo mani de yián olla. Oinno koumore no goré tará. Sirif añáráre goijjé de. Oinno koumore goillé ín de asé oinno dilla mosala. Hátiya duijja party ókkol ki nai ne, ne. Ín baki no mare de tará. Lekin hók loi no, hók tará dilla bekkúnottú borabor asé. Hók tái baade yó tará de asé beimani gorédde, e dhahañt hókumot, military hókumote. Ín de asé añára Rohingyar ziyán ekkán dhéndho hoi tará dilla accíl, right accíl. Hári loi raijjot asé, añáráre genocide gorí. Arkanor zominottú añáráre decór duniyar kuna kuna dorbodor gorí félaiye bazi ókkol. Tará azadi kúci gorédde yián dekí, dilor maze ekkán perecani aigiyé de yián loi, yiánore torjoma no gorí mui. Foila cúrur maze zenne hotá hoór ibá de asé, NLD de asé, Aung San Suu Kyi r partyr manúic. Decór de asé añára federal democracy ainnúm, cánti ainnúm, kucíc gorí zaiyum. Mane decór de asé añára fully, fully mane democracy aníbolla. Decót ókkolor modot loi, ei sei hoódde riya tará kintu tará. Héçe maze de asé aró Min Aung Hlaing e siñçí ekkán di beçai bóle yián fori ezzon fúnar. Decór cánti laibo, decór cánti ainir. Hátiya duijja party ókkol de asé cánti ókkol ainnúm añára. Decór maze cánti bolla kucíc gorír. Héndilla, héndilla tar, mane, berberani, hodún te berberailo, siñçí yián diyóre. Ín bekkín tarár azadir kúci manar dua. Óto tarár koumore hoódde, eçé Rohingyar honó nam nicán nai. Bazi ókkol buijjó né? Foila cúrur maze NLD r party ttu zinna uçíyore hotá hoór, tottú ekkán hotá hoón accíl to. Aiyédde 5 bosór añára zibá ya bút maze zittí, 5 bosór, goto 5 bosór maze añára eddúr goijjí, muúmikká aiyédde ibár maze mamala de asé, Rohingyar masala de asé, añára hól gorí dim, en hoón accíl to. E hotá nam udda nai, nicán udda nai, hába udda nai. Rohingyar mamala, buijjó né? Rohingyar mamala de tará hól goríbar honó kéyal udda nai tará. Endilla azadir kúcir maze Rohingyar nam lowa foittó. Tará 5 bosór muúmikká óiye diyanor maze taráttu nam lowa foittó. Rohingyar masala añára hál goijjó. No, tará nam udda no, bazi ókkol buijjó né? Ín bekkún Rohingyattú gairot gorón sa bazi ókkol. Aijja azadir din. Azadi bana Buddhist ókkolor no, Rohingyaró aijja azadir din dec Arkanor. Lekin añára de asé hók yiánottu marum gorí félaiye bazi ókkol. Baki Rohingyare buzíbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk, demak douk, buz douk. Kiyólla hoódde Rohingya de asé duizon mil nai. Muúmikká aró duk faibar Allah Allah asé añára. Buijjó né? Etolla hoódde Allah Allah asé dua gorí de bazi ókkol. Nizor hókore keéngorí loi de, hókore keéngorí lowa fore de, keéng gorá foribo de, yián buzíbolla bekkúnore Allah toufik douk bazi ókkol. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum. Añár nam óilde Shahid Hussain. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár boyos óilde 12 bosór. All Rohingya Meyo Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullah. En bála asó, alhamdulillah. Yián tukan RFA media hóbor 2 minit 31 sekend. Hóbor yián dase beinai torjoma gorí dilam, yar bade dase RFA media ttu dase cúndor gorí clear gorí lemme hóbor yián. Eyawadi Deng Pating cóoror elakat dase Cómpa hóde ekkán cóor dase yiáno. Yiáno házar maze doriya házar maze dase dórat foijjé de háñtzon manúic buru bosti dóijje, fulice dase, yete fulice de, military miyaiyóre dase tara nemi ecilin gore. Ítara dase, Cómpa miu hóde yiánot dase doriyar 5 mail foijjonto durotto bule, ítara dase hóbor faiyére, te gijji de dase lot faiyé, ere dase háñtzon Bengali yián hoór. Te foila hoói de yián maze dase Bengali yián no hoór, Rohingya yián no hoór. Te yián maze dase Bengali yián hoór, dase Rohingya. Buijjó né? Ítara dase Rohingya, Rohingya no hoór, Bengali hoór de. Te ei manúic ín dase zin dóijje, Eyawadi Deng Pating cóoror elakat, Cómpa hóde elakattí doriyattú dóijje de manúic ín dase háñtzonor maze fañszon morot fuain, duizon maiyafuain. Bengali yián hoór. Te ítarar fúañti buro ola bule fañszon. Buijjó né? Buro ola bule fañszon, fañszon de 12 zon de. Te ítarare dase, Cómpa hóde town yiánor maze dase fulice ye taka maze tara niye. Te ítarare dase inquiry gorí gorí ítara dase zin manúic uwa, buro ola fañszon, ítara dase case goríbo hoór. Baade dase manúic zin Bengali ókkol dóijje háñtzon, ítarare dase corona virus biyaram dase check goijje, biyaram dase tarattú no fa. Te ítarare dase hána racon tacon diyóre dase ítarare ere raikké yián hoór. Te ítaralla dase mani hono ato ato nai hísabe, hono dase tarattú nenge da kata nai hísabe ítaralla case gorí gorí diriye. Eddur hoi diriye. Te manúic ín dase foila binna hóbor maze dase ki koum yián no hoór. Ere dase clear gorí hoiye Bengali, te háñtzon ín Bengali, fañszon morot fuain, duizon maiyafuain. Yián dase clear gorí hoiye. Te yiánor mani eddur mor báiyain. Te koumor hálot endilla eriya. Dóra fore ziyól marer, kessú dase Malaysia wagera zargói, rasta gáte mori zargói, kessú doriyat mori zargói. Tar baade yó manúic dase torottú loribálla tiañ di foicá diyóre dase tara kucíc gore. Tarattú tar baade yó buzón no aiyér, tumma ara dase tiañ foicá diyóre dase ziyólor bútore goregói, ar noóile doriyat, ar noóile faárot dase mori zargói. Te koumor hálot endilla eriya báiyain. Allaye buzibálla toufik douk. Allaye hefazot gorouk, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.